is all that I can give to you. Love, it's more than just a game for two. Two in love can make it take my heart, but please don't break it. Love was made for me. ありがとうございました。皆様ご存知、LOVE LOVE という曲を、ね、お届けいたしました。皆様演奏はいかがでしたか？最高ですか？ありがとうございます。ボーカルの ありがとうございます。ボーカルの音が最初出なかったり、リバーブが強すぎてお風呂みたいだったりですね、いろんな苦難を乗り越えて演奏の方をお届けさせていただいております。ありがとうございます。1曲目ですね、ボサノバのアレンジで、ラブお届けいたしました。続いてね、お届けしたいと思いますけれども、続いての曲も、皆さんの多分耳なじみのある曲だと思います。お届けするのは、Close to You という曲をですね、今日は素敵なボーカルをフィーチャーしましてですね、お届けできればと思いますので、ぜひ楽しんで聴いてください。それでは名曲、お届けいたします。 Close to You です。
Every time you want me, just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to beClose to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create our dreams come true. So they sprinkle wonders in your hair of gold and starlight in your eyes of blue. That is why all the girls in town follow youAll around. Just like me, they long to be close to you. Born, the angels got together and decided to create our dreams come true. So they sprinkle wonders in your hair of gold and starlight in your eyes of blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like meThey long to be close to you. Close to you. Close to you.
ありがとうございました。ありがとうございます。Close to You、 あのカーペンターズの曲をお送りいたしました。私も大好きな曲でよく演奏させていただいているんですけれども、まあ、あのどちらかというと私はあの高音よりは低音の方が得意なんですけど、カーペンターズの曲もそうなんか似合うねってよく言われることが多いです。はいなんだなんだこのコメント、すいませんよく合うねって言われることは多いんですけど、ですごく好きで、まあ、Close to You 以外もいろんな曲よく歌ってたりもするんですけど、今日は Close to You をお送りいたしました。我々村版ザ・モダン・ジャズ・クラシックスという名前のバンドなんですけれども、今日はちょっとジャズの曲よりはポピュラーソングが多くてですね、皆さんにとってはちょっと夏メロ的な曲が多いのではないでしょうかと思っております。次の曲ですね、次の曲も、もともとジャズの曲ではないんですけれども、すごくいろんなジャズミュージシャンによって演奏されている、曲カバー曲になります。スティービー・ワンダーの曲で Isn't She Lovely という曲をお送りします。God has done through us, has given us.
すごい、あの皆さんのリアクションがすごく良くて気持ちがいいです。ありがとうございます。こうやってあのお客さんがいるところで、演奏するのがすごく久しぶりなんですけれども、村番としては2年ぐらい、私はそうですね、2年ぶりぐらいになりますね。まあコロナ、まあ今もマスクしたりしながらやっていますけれども、コロナの影響であまり演奏ができなくなってしまったので、ちょっと残念ですけれども、こうあの久しぶりに演奏させていただくと、またすごく楽しく演奏ができて嬉しいです。皆さんも一緒に楽しんでいただければと思います。続いての曲も、皆さんよくご存知の耳なじみのある曲ではないかと思います。これもジャズの曲ではないんですけれども、あのビリー・ジョエルの曲で Just the way you are という曲をお送りします。お聴きください。You never let me down before. Don't imagine you're too familiar, and I don't see you anymore. I would not leave you in times of trouble.We never could have come this far. I took the good times, I'll take the bad times, I'll take you just the way you are. I need to know that youThis I promise from the heart. I couldn't love you any better. I love you just the way you are.
same old someone that I knew. How long will it take till you believe in me the way that I believe in you? I said I love you and that's forever. This I promise from the heart. I could not love you any better. I love you just the way you います。はい、では早くも次の曲で、はい、最後の曲にさせていただきます。最後の曲はですね、ちょっとゆっくりめの曲をお送りしようと思います。スタンダードの曲で、私すごく大好きで、もうお箱みたいに毎回最近は演奏させていただいたりしてるんですけど、今のね、ちょっといろいろと混沌としている状況にもの中でも、演奏されるべき曲かなとすごく思っている曲なんですけれども、この素晴らしき世界という What a Wonderful World という曲を最後にお届けしようと思います。お聴きください。Trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Of blue, clouds of white, bright blessed day and dark sacred night, and I think to myself, oh, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky. I also want the faces of people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying. Watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, oh, what a wonderful world.
faces of people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They really say, I love you. I see trees that are green, red roses too. I see them bloom for me.私たちの演奏を最後にさせていただきます。最後まで皆様お付き合いいただきましてどうもありがとうございました。ありがとうございました。皆様、村番の演奏はお楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます、ありがとうございます。じゃあ最後に、メンバー紹介をですね、最後させていただければと思いますので、少しお付き合いいただければと思います。皆さん向かって、じゃあ左、あの後ろの左の方から、行かせていただければと思います。じゃあ今日ピアノでお届けをさせていただきました。今日小田原からね、登場してますね。オンピアノは穂田貴則でした。どうもありがとうございました。じゃあ続いて、後ろの真ん中になりますね、今日は新宿2丁目から、登場ねしております。オンベースは、合田康でした。どうもありがとうございました。皆さん奥で見えないかもしれませんけども、ぜひあのスクリーンね注目いただきまして、じゃ あのぜひカメラ目線で、こっちですね、こっちこっちですね、はい。今日は小田、あれ今鶴見でしたっけ、横浜の鶴見から登場しております。オンドラムスは、津幸翔吾でした。どうもありがとうございました、じゃあ前の、フロントの方行きますね。じゃあ皆さん、じゃあ真ん中の方から行きましょうかね今日は平塚からね登場してますね、今日はトランペットでお届けさせていただきました。オントランペットは中村美穂でした。どうもありがとうございました、じゃあ向かって左ですね、あのボーカルめちゃくちゃかっこいいですよね失礼しました、トランペットもめちゃくちゃかっこいいですよねありがとうございます。オンボーカルは、今どこですかね、神長屋横浜の方から登場してますねすごくざっくり、オンボーカルはチェミギョンでお届けしました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。最後は私、あの奥の方に隠れていてすみませんでした、あのアルトサックスでお届けしました大磯から私は登場しています、オンアルトサックスは村上雄一郎でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。じゃあこちらであの私たちの演奏最後になりますけれども、あの今日撮影した動画ですね、YouTube で、検索していただくと出てきます。リラクシンジャズボッサ、湘南リラクシンジャズボッサとかで検索していただくと、多分あのグリーンのマークのロゴの、サイトが出てくるかと思いますので、よろしければあのそちらチェックしていただいて、後日今日の、演奏の様子もあのアップをさせていただくかもしれませんので、ぜひお楽しみいただければと思います。
ます、それでは私たちの演奏をこちらで最後にさせていただきます、最後まで皆様お付き合いいただきましてどうもありがとうございました。ありがとうございました。今アンコールみたいなお話がありましたので、ね、この曲を終わりにちょっとさせて準備をしておりました、はい、最後にじゃあ